Tuzan ahcun Pathian vel kan i hrawmṭi dingmi kan thawngṭha tlangtar cu caan cu a tawi timi in tuzan ah Pathian vel kan dihlak tein kan i hrawmṭi hna lai i Salm 39 caang li in caang nga ka rel lai. Salm 39 caang li in caang nga ka rel lai. Bawipa, zei can dah ka nun rih lai? Zeitik ah dah ka thih lai? Zeitluk tuan ah dah ka nunnak hi a dongh lai ka chim tuah ti hi hal loin ka um kho lo. Ka nunnak hi zabok can men ah na ser. Nang na mit ah cun ka nun chung hi zei kar lo te bantuk a si ko. Minung hi voikhat thawchem tluk men an si dih taktak ko. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian fale hna, hihi a biapi tukmi ca a si ti van chim ka duh. Thaizing kong ah techia ngai in an umter khotu hi nihin ah zeihmanh a um lo. Thaizing ah ka nung bak la, ka thi bak la lo timi khi techia ngai in an umter khotu khi zeihmanh a um lo. Zeitluk tam in na ngeih zongah na thilri, na rumnak, na dirhmun, na ro nih maw thaizing an khamh kho lo, hmailei an khamh kho lo. Caan nih ahohmanh a hngak lai lo ti kha tuzan ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Caan paohpaoh hi a sunglawi tukmi Pathian laksawng a si timi hi kan hngalh a herh i zeitik hmanh ah a man ngeihter loin kan um dingmi a si lo. Caan hi a sunglawi tukmi Pathian laksawng a si ti kha kan hngalh a herh i zeitik hmanh ah a man ngeihter loin kan um ding a si lo. Salm chung zongah hi caan kong hi Salm 90 Salm dal 90 caang 12nak ah kan van rel ṭhan hmanh hna lai i hika zong ah hin zeitluk in dah caan a tawi ti kha Cathiang nih a kan chimh ṭhan. Salm dal 90 caang 12nak Salm dal 90 caang 12nak Ka nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha ka hngalhter law cuticun ka fim deuh lai ti. Hika zongah hin ti Salm dal 90 caang 12nak zongah timi cu ka nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti kha ka hngalhter law cuticun ka fim deuh lai tiah ti kha. Salm lawng zong nih a si lo. Biakam thar kan vun rel lai i Biakam hlun ah khan Salm 39 caang li caang ah zeitluk in dah minung kan nunnak hi a tawi timi kha a kan hngalhter lawng hmanh si loin Salm dal 90 caang 12nak zongah kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti ka kha ka hngalhter law ka fim deuh lai a ti. Cu hnu ah Biakam thar zongah lamkaltu pawl nih mah kong ah hin ruahnak a kan cheuh i caan kong kha a kan hngalhter ṭhan ve i Efesa dal nga caang 16 ah khan kan hmuh ṭhiamṭhiam. Efesa Efesa dal nga caang 16 ka van rel lai mu. Atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Efesa dal nga caang 16 atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u a ti. Paul nih caan kong ah hin minung kan nunnak zeitluk in dah a tawi i atu kan caan hi caan chia sinak kong kha Efesa dal nga caang 16 zongah khan a kan hngalhter ṭhan. Mah lawng si lo Kolos dal li caang nga zong kha van kau ṭhan rih hmanh usih law. Kolos dal li caang nga na Kolosa dal li caang nga a zummi a si lomi hna cung i rian nan ṭuan tikah fimnak in ṭuan u law caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam u. Caan ṭha nan hmuhmi paoh kha ṭha tein hman i zuam u ti. Dawtmi hna, caan nih ahohmanh a kan hngak lai lo. Cucaah caan paohpaoh hi a sunglawi tukmi Pathian laksawng a si ti kha kan hngalh a herh i zeitik hmanh ah caan kha a man ngeihter loin um sual hrimhrim hna lo si ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah caan ṭha na ngeihmi paoh kha hmanzia thiam ti kha tuzan zongah thazaang pek kan duh hna. Na caan hi a herh lomi ah vaivuanhter hrimhrim hlah. Caan ṭha na ngeihmi paohpaoh kha hmanzia thiam. Khattelei ka chim a si ahcun mu caan cu a tawi caah na caan kha a ṭha bik in hmang ti kha ka chim duhmi si ko. Mu thaizing ah kan nung lai maw kan thi lai timi kha ahohmanh nih kan hngal lo. Thaizing cu Bawipa kut ah ummi si. Nihin lawnglawng hi nangmah kut ah ummi si cu. Thaizing cu Bawipa kut ah ummi si. Cucaah cun thaizing ah na nun lai le na thih lai ahohmanh nih kan chim kho lo. Thaizing ka nung hrimhrim lai timi hi mu ahohmanh a chim khomi kan um lo. Cucaah dawtmi hna, caan cu a tawi caah na caan kha a ṭha bik in hmang. Hika ah hin Salm le Cathiang dang kan zoh tikah caan kan paamtermi hi Satan nih a hmuh tikah hin ti ai lawm tuk. Bawipa nih caan a kan pekmi a herh lomi ah kan caan kan paamtermi khi Satan nih khin a hmuh tikah cun ai lawm tuk hringhran. Cucu Satan ai lawmhnak si. Tahchunhnak ah thlacam lo te hna in a herh lomi kong te hna kan buai tukmi te hna khi Satan cu ai lawm tuk. A ruang cu Pathian biatak kan hngalh dingmi le kan luat dingmi le thla kan cam i kan thlacamnak Bawipa nih a kan leh dingmi cu Satan nih a duh bak lo cu mu. Mah ca cu kan caan kan vaivuanhtermi khi Satan nih a hmuh tikah khin Satan khi ai lawm tuk ti kha ka chim duhmi cu si. Mah caah Satan nih na hngalh dingmi cu zungzal man a ngei lomi le hmual a ngei lomi thil ah na caan na paamtermi a hmuh tikah khin ai lawm tuk. Mah ca cun dawtmi hna, zeitik hmanh ah kan caan hi paamter hna hlah u si ti kha Jesuh min sawm kan duh hna i caan ṭha na ngeihmi paoh kha hmanzia thiam ko ti kha sawm kan duhmi hna cu Satan nih cun kan caan khi he dah kan fir piak mu a herh lomi ah kan caan kan paamtermi khi Satan ai lawmhnak si i khakha a khuakhannak zong si fawn mu khakha Satan thil ti ning zong kha kan i fian ding kha a biapi tuk timi kha van chim ka duhmi cu si. Cun a pahnihnak ah Satan nih na caan an paamter nakhnga ding caah khin a hmanmi hriamnam te a um timi kha tuzan cu thuk deuh in van zoh ṭi hna usih ti kha van in sawm kan duhmi hna cu si. Ka nolh rih lai. Satan nih cun na caan na paamternak ah khin a ngian a hmanmi te um ve cu. Cu a ngian a hmanmi pakhat te cu ti mi ngaihthiam lo ding in an hlenmi te khi si ve. Mu mi ngaihthiam lo ding in an hlenmi te khi si i cu mi ngaihthiam lo lam cu ṭih zong a nung i rawhralnak zong a si. Mi ngaihthiam lonak lam cu ṭih a nung i rawhralnak a si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun dawtmi hna, mi ngaihthiam lonak ah na caan paamter bak hlah ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Kha ziah ma cucu mi ngaihthiam lonak i na caan paamter hlah ti cu zeidah a chim duhmi sullam a si hnga ti zongah khin atu khi a van ruatmi nan um ko lai. Ka chim duhmi cu hi tluk in pakhat le pakhat mu i dawt dingmi kha kan i ngaihthiam ti lo tikah cu kan i daw kho ti lo cu mu. Kan i dawt khawh ti lo tikah cun hmailei ah khan mah bantuk i dawt khawhnak caan ṭha kha kan hmu lai maw hmu lai lo timi kha ahohmanh nih kan chim kho lo cu. Mah kha ka chim duhmi cu si. Mah cah cun Satan nih hin mi ngaihthiam lonak ah kan caan kan paamter dingmi khi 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 a ngian taktak a si. Cucaah cun mi ngaihthiam lonak ah na caan paamter hrimhrim hlah, lungfahnak ah na caan paamter hrimhrim hlah ti kha sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu kai fiang cu keimah nih khin mu keimah zong khi ka nunnak ah khin mi ka rak ngaihthiam lomi um le mah nih cun ka caan hi a fir dih ko cu. A ruang cu ṭha te chawnh dingmi ka chawn duh ti lo cu. Dawt dingmi ka daw kho ti lo cu. Mu tuak hmanh u law. Nangmah zong na nunnak ah khin van i bih ṭhan hmanh. Hmunkhat te kan rak um ṭi lio ah khin ka rak ngaihthiam khawh lo caah a cungah ka lung rak fah caah khin Bawipa nih dawtnak caan ṭha a rak ka pek cu umṭinak caan ṭha. dawtnak caan ṭha rak ka pek ko nain ka rak ngaihthiam khawh lo ruangah a cungah ka lung a fah ruangah khan mah caan vialte kha ka rak sung dih. Cucaah dawtmi hna, tuzan zongah hin sawm kan duhmi hna cu mi ngaihthiam lonak ah na caan pamter hlah, lungfahnak na caan pamter hlah, chiatkhatnak asilole mi cungah ṭhatlonak in na caan pamter hrimhrim hlah ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Kha hei tuak hmanh u law pakhat he khin bia-elnak kan ngei hi ti ko usih mu. Tikah khin kan i chawn duh lo hi ti ko usih. Kan i chawn duh lo ti khin amah um in um ve, keimah um in ka hei um ve hnga. Chun nitlak hei i chawnh dingmi le hei i dawt tuk dingmi le dawtnak bia i ruah dingmi kha kha lungfahnak le ngaihthiam lonak te nih khan a kan pehtlaihter duh ti lo, bia a kan ruahter duh ti lo cu. Kha hei tuak hmanh usih. Kan caan hei paam khawh ning mu. I chawnh duh lo in kan caan hei paam khawh ning. Uh, hei chim ko ning mu. Nai tiah kan si le. Makha zeidah si e. Zeidah a cang kha ka philh cang hi, zeidah a cang timi ka mu ka philh cang. Ka hei ka luat cang ca khan ka philh cang hi te ko ning. Makha zeidah kha thil pakhat kong phun ah khin sarua ka te. Makha ka dawt kha ka uh ṭanh pah mi te um mah lio ah khan ka dawt kha ka uh ṭanh pah i ka dawt nih khan amah nih hmuh ning ah cun ka ka thinhan dingmi le ka uh ṭanh dingmi khan a rak i ruah bak ve lo. A rak i ruah bak ve lo i ma khan zungkhan ah khan kan ṭhu ko. Anih kha khattelei ṭhu, kei kha khattelei ka ṭhu i ma khan uṭanhnak te ka neih cang tikah khan a ka chawnh zong khan ka let lo. A ka chawnh zong ah khan ka let lo. A van ka chawnh ṭhan ka let lo. Ma khan a chuak. Ka leh lo tikah khan a chuak. Ma khan tlawmpal ah a hung lut ṭhan. Bia a ka ruah ṭhan. Le ka thinlung ah khin let duh hlah ning. Vai ka thinhan hi thei seh. Let duh hlah ning ka ti le ka let bak lo. Ka let bak lo le anih zong nih khan vai a holh huam lo le tiah ka leh lo ko ti khin a rak ruah ve. Cuti i ka u ṭannak a rak thei ve lo. Mah ti khan hei tawng hmanh u law cu nitlak bak bia kan i ruah kho lo. Chun nitlak kan caan kan pamter timi kha ka chim duhmi cu si. Chun nitlak kha bia ṭha thin kan i ruah kho bak lo. Mah nih khan tam tuk kan caan kha Satan nih a kan fir piak. Kan caan kha a rak lak. Mah ka dawt tikah thluak ṭha ngai ve. Mah kan thawngṭha chim ka kai tim le a mak ngai ve mah a kha kha zan kha. Keimah va kha Bawipa nih nun cawnpiak a ka timh le si lai cu. Ka dawt cung te khan uṭannak ka neih te ah khan fully khin lungfahnak te khi ka van nei ta ka ti lai cu ti le mah te ah khan ngaihthiamnak kong thawngṭha ka chim la ka hei tim cu aw ka hei ṭial ka hei ṭial le ma khan cabuai cung te khan ka chiah ta ma kha ro ka ulh dih ka ti phun khi si rua le ka mit khi maw pa ma cu cu kai timh mi zong khi ṭha ṭhi khin ka rel kho lo le ka hei chiah le leng ah ka chuah ka ra kan ka dawt ni kan mah ka nawh te kha a rak lak amah nih khan a rak ka et piak cu a rak ṭialmi te ka um le ka thei lo khoi van i tim cang ning ka ti le ca ti cu ka van rel le mah cun a pakhatnak pe kha na vai na ngei thiam la a pakhat ngei a pakhatnak na vai na ai ka ṭial lo e mi ziam hi ka ti Ziam hi ka mit maw maw hnga u. Pakhatnak bia na fa na nge hi tluk ka dawt ka u ṭan lio zeidah ka na fa na ngeih thiam cu ka ṭial lo e ka ti hi. Mah ca a pahnihnak ah khe a van peh ṭhan mi cu na va kha kan dawt tuk na ti la a ti. A pathumnak ah khan hi na tuah bak ding si. Ti ka ai ṭial. Siam hi ka ṭial ka theih lo. Thawngṭha tim cu kanmah tein kan i tim cu mu. Mah bak nih khan ṭial si ka ṭial lo mi ai ṭial. Oh ka ti. Ah ka ka dawt ka ka u ṭan ka chawnh duh lo ti kan leng deuh ah um cu aw. Ah amah nih cu a ṭial la lo ka dawt cu bantuk a hmang lo cu aw. Thawngṭha kai timmi khi a rak ka lak piak an zeitimah ka tuah piak bal lo cu mu. a ṭial la lo ka ti bat zeitik am ka ṭial ka ti thiang thlarau nih ma ka ṭial ter mi bawipa nih maw ka thinlung te hi a ka hmuh le a ka fanu mi hi na tuah lo cu thawngṭha na chim kho la lo makha nam va le khan nan ngeih thiam dih hna la tiah timi kha a si cu Maw na va kha kan ngeih na ngaihthiam aw tin se na ngaihthiam hmasa bik dingmi cu na va hi ti ah ai ṭial. Cun na ti dingmi cu tu zan ah hin na va sinah na chim dingmi cu kan dawt tuk timi kha na chim la timi pawl kha ai ṭial. Mi ka ṭial hi kai thei lo eh tu nai ma hi. Thiang Thlarau nih maw ka kut hi a hman hnga le tin a ka ṭial ter hnga ka ṭial le kai thei lo oh ka ti ka ruat ka dawt cu ṭial la lo leng ah pe nin chun cu ka thin han ti theih le te ke a ka kianh hei ti ko ning kei kha zan ah thawngṭha chim ding mi ka si caah khan la a a lut fawn lo cun thawngṭha mi thawngṭha timh lio mi pi cu a ṭial le lo ka ti a tluak ṭha ngai ve ma kha kei cu kut ṭial in si lo cu khi computer khin ka type i print mi khi si la ani a rak tel rak tel la rak print ṭhan ko kha a kut ṭial cu si lo cu aw computer ṭial mi khi si cu mu a zei te mah mah kha ka ruat lo ah ka ti a lu a taw cu ka leh zeitin dah ka chim la ka ti mah hi tluk i ka u mi ka dir la lo ma ca ah ah ka ti kai laklawh dih khan tlawmpal ah khan ani a hnu ah khan ah siah cu zei ka rak thiang thlarau nih ka ṭil tan ka ti mak ka chuak mak khan ka chuak le mak khan ka lut ṭhan khan thla ka cam ṭhan thla ka cam ṭhan te khan ah hi thawngṭha ka chim hi bawi kei nih cun thiang thlarau nih pei a ka ṭilter ko rua hi ka ṭil cang ko hi te mah ca cun hi thawngṭha hi ka chim khawh nak hnga ding cun ka va hen remnak ka ser hau ko ne ka ti le pei ka huam na lo ti bak in zung khan ten cun ka chuak le ka tha ek bu ten cun ka dawt ka ti ka dawt ka te tuni hi na cungah hin mu kan u mi na thei lo maw ka te le a ka ti mi cu Mah kha zian na ka u ṭan hei ti ve. Zian na ka u ṭan, u ṭan ding ka sa bak lo ti. La a kan u ṭan ko ka hei ti na pakhat a ka kuh le kan u ṭan bak kan u ṭan na ka u ṭan ding si lo e dawtmi. Ma cu zeihmanh sualnak zong ka tuah lo mi hi na ka u ṭan ding si lo ti nan kan u ṭan ko ka hei ti chih. Le ma khan O vai si po kan i ngaithiam la zeitin dak si thawng tha kai ti miak khata bak khan ai thial le ka chim ding ah ka cu nangmah hi kan i rem tau cu lo cu mi pei ka hlen dih hna lai cu ka ti ma khan ai ma khat te ka pei rel se ka ti la kan chiah piak cu ti nangmah na si nangmah man na si ka ti lo o ai ka lungre he thei cang le ka tial cu a hmu te hnga maw zeitik ah dah a hmuh la la a ra la le ka dawt kan ngeih thiam kan dawt tuk a ka ti te la ti pei ka hngah zirziar cu rak ti a thluak rak that ding te cu kei ka kei ka ka theih se ka mit ka maw pah le ka rak thei lo mah cu a kut tial zong cu si lo cu aw computer i print mi si ti a ai thei ti lo cu a ho tial ho tial ti mi cu ai thei ti lo cu mu me hi ka tial lo e ka ti ka catlap ah cun le ai tel le ani a thluak rat that ning cu maka ai tial lo mi kha sak si ko ka zun ka ai kholh ka ra khan a rak tel le a tial a tial le keimah catlap te tu a rak fim le amah tak a rak ket le maka khan a rak hi tak a rak i hung ko cu ka mawh ve lo aw tate khin ka chiah ta le kai kholh cu aw kai kholh ka rak zung khan a rak lut le mak te khan na va na ngeih thiam la na va hi kan dawt tuk na ti la mi hi tu zan ah na tuah bak ding si timi kha ai tial le ma kha ka ta ai tial lo mi ta tu a rak fim le ai tial mi te tu kha rak chiah catlap kha rak khen eh a tluk tha ngai hi cu mah te kha a rak chiah le e ti ma kha ka dawt mah te kha pe a hmuh la le a rel a rel la le a ka ti la ka ti cu ti le o a si ve tak ko ka rel ka rel le mi hi ka chim ding ah hin cun kan i rem hmasa tau zeitin dah ti kai nunpi lo mi cu ka chim ngam lai si lo maw Pathian zong ka hlen si nanmah zong kan hlen hna pei si cu si ko lo maw mu a taktak ahcun kan i nunpi mi kan chim hau cu mu kha eh Thawngṭha timi cu kanmah nih kan tuah lomi pi kha mi va tuah timi cu Farasi bantuk kan si lai cu mu. Mah tikah cun cu te zong cu ti Pathian nih thluachuah ai te ko si. Mah ah khan ke kan i ngaithiam mu, kan i ngaithiam. I Oh mah ahcun ka dawt tikah thuak ṭha ngai ve. A tang te khan a van ṭial rih ka van chim lawlaw ko la mu a dihlak tein le a timi cu ngaihthiam lonak ah hin na caan paam ter hlah. A rawt chun nitlak ka chawn kho ti lo cu mu chun nitlak kan i chawn kho ti lo le nazi pakhat kal kan i chawn duh lo nazi pahnih kal kan i chawn duh lo nazi pathum amah nih cu a ka chawnh ko ka let duh lo ti mu nazi pathum pali sa cang hi khatak khan cun ti vai zan dei awl ngai cang mu mah cu caan kha a paam tuk cang ka ti lai cu mu cu i dawt mi hna kum sarih chung te hna kum riat chung te hna kan i chawnh duh lomi caan khi paam ning te a thih sual ahcun nei ngai chih tuk ah na chelh te la lo. Chawnh na duh zongah na chawn kho ti lai lo i dawt na duh zongah a um ti lo hnu cun na daw kho ti la lo. Mah ruangah ngaihthiam lonak na caan paamter ti hlah. Lungfahnak na caan paamter ti hlah. Minung hi zungzal kan um ṭi lai lo. Kan i kaltak te hna lai. A tuan le tlai si. Cucaah cun kan umṭi chung te ah hin dawt khawh i zuam hna usih law ngaihthiam lonak kan caan paamter hna hlah usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Dawtmi hna, tlang zong nan umṭi selaw mei pakhat le pakhat nan i tluntak thluahmah te lai. Hmailei nan va i tong kho ṭhan ti hna hnga maw? Cucaah cun atu bantuk kan umṭi chung te hi Bawipa nih umṭinak caan a kan pekmi, i ton khawhnak caan ṭha a kan pekmi hmunkhat tein Pathian bia i hrawmṭinak caan ṭha a kan pekmi chungah hin pakhat le pakhat dawt khawh, zeitluk in dah kan i dawt khawh lai, zeitluk in dah kan i bawmh khawh lai timi tu kha kan ruah awk a si ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Maka atu zan te lawng ka van chimmi si mu. Akha Christmas ah cangmi si. Cu hmanh ah cun Christmas ni bak ah khan si. Le nuam tuk i hmang dingmi cu Satan nih cun kan caan cu a ngian ten a van kan tongh khawh ve sual le chun hlan tiang ka ca ngah bak lo. Ka hmanh kha ka ui tuk. Oh, kha tluk i ti bia lungduh i ruah dingmi bak dakaw khata bak khan Satan nih cun a kan thlen le vai chun pakhat tiang kha kan i ti kho bak lo. Kha kan hngalh dingmi cu a tling lomi vawlei ah hin a tling lomi hna hi kan nung ṭi timi hngal hna usih. A tling lomi vawlei ah hin a tling lomi he kan nung ṭi. Nangmah zong na tling lo, keimah zong ka tling lo. Cu a tling lomi le a tling lomi umṭinak ah cun buainak cu um phung si ko. Nain kha buainak tu kha a rianrennak in ngaihthiamnak tu in van tolrel dingmi kha si ti zong kha tuzan ah thazaang pek le Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun dawtmi hna, midang he kan i pehtlaihnak ah hmuh thiam lonak le buaibainak te hna cu hrial khawh lomi an si mu. Nain mah buaibainak tu kha zeitindah kan i rem khawh ṭhan lai timi tu khi a phi kan kawl lai cu mu i kaltak i zamtak si lo in ti i hrial si lo khan zeitindah ngaihthiamnak lam tu kha kan kawl lai timi tu Pathian fale a simi hna cu ti zeitindah kan i rem khawh lai zeitindah kan i dawt khawh ṭhan lai timi a lam kawl zungzal hna usih. Zeitindah kan i hrial lai timi nakin zeitindah kan i ngaihthiam khawh lai i zeitindah kan i dawt khawh lai timi tu kha a lam kawl peng ko hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Nain Satan nih cun mu a hmaan lomi ral doh ding he tak kan tukforh lengmang ve cu. A hmaan lomi ral doh ka timi cu mu nan i fiang hnga dak maw? He tiah thi le tisa doh te hna kha mu Pathian sinah kan buaibainak ap lo in te mu he tiah pakhat le pakhat kha a kan dohter cu mu khate hna kha Satan nih mu khi a hmaan lomi ral doh dingah a kan fialmi si cu mu khi chunglei mu zoh hmasa loin midang sualphawt hmasa te hna kha mu cu hnuah a hmaan lomi ral dohnak timi cu kan derthawmnak caah ti thlacam loin ti aw Bawipa amah nih cu tucun a ka ti lo ka lungfak tuk timi thlacam te hna kha a taktak ahcun ti a hmaan lomi thlacamnak si mu a taktak a ngaingai ti ahcun kan derthawmnak mu aw kanmah sualnak palhnak i hmuh in ti zeitindah hi ka derthawmnak ah hin ka ṭhawn khawh lai ti i thlacam lo in ti Bawipa anih nih a ka ti le ka cat lo ti bantuk hna kha cu ti aw kha kha a hmaan lomi raldohnak a si. Kha bantuk khan Satan hin thla kan cam hmanh ah dok khi ti khin ti thlacam dingah khin Satan hi a kan tukforh rih cu. Cucaah cun ti a hmaan lomi raldohnak cu ti na ngeih ahcun na thinlung a hmaan lo tinak bak si ko mu. Midang he ngaihthiam na duh lomi nih hin ti zeitluk in dah a ziam memmi na nunnak a si timi nai philh tinak si ko cu. Mi ngaihthiam nei harhmi le mi ngaihthiam na duh lomi nih khin na nunnak zeitluk in dah a ziamh menmi a si timi kha na philh ti bak khi a lang ko. Tahchunhnak ah ti nangmah zong a taktak ahcun tuzan thaizing minung dawh na si aw si ko lo maw? Cun na pawng i a ṭhumi na innpa zong kha thaizing tuzan minung si ko cu si ko lo maw? Cucaah cun nihin ah hin zoh hmanh u law dawtmi hna, minung hi kan thaw a dih ahcun mu zeitluk kan auh hna zong a kan chawn kho ti lai lo. Zeitluk in ti na dawtnak langhter na duh zongah a thi cangmi nih zeihmanh thei ti lo cu si ko lo maw? I cucaah cun mi ngaihthiam kan i harhmi nih hin a langhter ngaimi cu minung hi khi a thi lo ding phun te khin kan i umter cu. Aw aho paoh kan siah zeitluk sau in na nun zongah kum 100 reng lo na nun zongah vawlei cu na kaltak hrimhrim te lai ti philh hlah. Vawlei cun atu kan pawngkam ah an kaltak cuahmah ko hi te. Ni ni khat ah cun nangmah le keimah zong zeitluk sau hi vawlei kan nun zongah kan kaltak ve te ko lai ti kha philh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Jeim dal 4 cang 14 van kau ta usih. Jeim dal 4 cang 14. Thaizing ah na nunnak cu zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu minmei zami bantuk atu te a hung um i a lo zau mi bantuk te pei na si ko cu. Kha Jeim dal 4 cang 14 nak ah timi cu thaizing ah na nunnak cu zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu minmei zami bantuk atu te a hung um i a lo zaumi bantuk pei na si ko cu ti. Cu nih a langhtermi cu dawtmi hna, thaizing cu a fiang lomi Pathian lawng nih a hngalhmi a si timi kha Jeim nih fakpiin a kan hngalhtermi cu si. Oi tampi cu ti mi ngaihthiam a biapi tuk timi thawngṭha hi kan theih ko buin ti nain ka cungah mah minu nih mah a mi pa nih a tuahmi khi an hngal lo le si ti khin thiam i coter a fawi te. Aw kei ka tonmi cu hawi tonmi he ei lo lo, kei ka tonmi cu a fak khun tuk ti khin mah le mah khi ti thiam i coter khi a fawi te. An hngal lo le si, kei ka tonmi cu a fak tuk, minung fa nih ngaihthiam dingmi khi si lo ti bantukin ti mah le mah khi thiam i coter a fawi te. Nain Pathian mi hna, ngaihthiam lonak nei tlaih pengmi nih khan na cungah palhnak an tuahmi zeitluk in dah a fah ti a langhtertu si lem lo. Ka van nolh rih lai mu. Mi ngaihthiam lo nei tlaih pengmi nih khin na cungah palhnak an tuahmi khi zeitluk in dah a fah timi a langhtertu si lem lo. Pathian he nei pehtlaihnak a hmaan lo tu a langhtertu si deuh. A taktak ahcun mi na ngaihthiam lomi nih khin na cungah fah tuk in thil an rak tuah timi a langhtertu si lem lo. A langhtertu cu Pathian he nei pehtlaihnak a rak hmaan lo ti tu a langhnak tu si. Bawipa he kan i pehtlaihnak hi hmaan selaw dawtmi hna, nangmah le keimah lila zong hi misual kan si i Pathian sin ngaihthiamnak a herhmi kan si ti kan i hngalh ko ahcun kan ngaihthiam hrimhrim ko hna lai cu. Cucaah dawtmi hna, Khrihfa kan sinak ah hin ngaihthiamnak hi thim khawhmi si lo. Ngaihthiamnak cu thim khawhmi si lo. Cun ngaihthiamnak cu, aw Bawipa nih khin ka fa ngaihthiam dingah mah minu ngaihthiam ding hi na thinlung um maw tiah an hal la lo. Ngaithiam a ti bak. Keimah nih kan ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti bak. Aw mah minu ngaihthiam ding khi kan duhpiak tiah an ti la lo. An duhpiak sawhsawh khi si lo. Mu a ming Kawl holh cun nawlbia si. Mu nawlbia bak si. Mu cucaah ngaihthiamnak cu thim khawhmi si lo i ruahnak cheuhmi zong si lo i nawlbia a si ti kha philh hlah u mu. Dinnak caah Bawipa nih a kan fialmi a si. Mi kan ngaihthiam hna bangin kan ngaithiam ve tuah. Mi kan ngaihthiam hna bangin kan ngaithiam ve tuah. Bawipa thlacamnak kan cam pengmi si. Cucaah cun Pathian fale hna hihi nawlbia bak si. Ngaihthiamnak cu thim khawhmi si lo. Nawlbia na tuah hrimhrim dingmi si. Zeitluk in na cung an palh zongah ngaihthiamnak cu kan tuah hrimhrim dingmi si. A ruang cu nangmah le keimah zong Pathian cungah a palhmi kan si ve. Ngaihthiamnak hmuh a herhmi kan si ve. Cucaah cun Bawipa sin ngaihthiamnak a hmu cang le bangmi nih cun Bawipa nih a kan pekmi kha midang zong a pe ve dingmi kan si ti kha tuzan zong ah sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah dawkaw Salm nih mah le mah i hlat le i zoh ding kha a kan fialmi cu si cu. Vawlei cungah cu mu mi nih na lung an in fahter ko lai cu, na cungah palhnak an tuah ko lai cu, lih zong an chim ko lai cu, an in hlen ko lai cu, ningcang lo zong sual zong an i puh ko lai cu. Cucu a cang kho tukmi si cu dawtmi na Pathian dawtnak a theih an theih lo le bang ah cun mu khi thla na cammi hmanh khi an i nehsawh khawh cu. Tahchunhnak ah mu rian na ṭuan rian ṭuan lo in te ko rawl na ulhmi hmanh khi cu tluk hruh cu an i ti khawh ko cu, thathut bia sala an i ti ko lai cu. Mah bantuk hi ka ton tuk hna cu. Thla ka cam rawl ka ul ti le khi rian ṭuan huam lo phot phot ah an ti ko cu. A hlan le bang cun Pathian rian ṭuantu evangelist hna khi mu an tha thu le an hei au lengmang ve le dawh si ko cu. Ti bantuk in mu khi a titu tampi an um ko cu. Ka chim duhmi cu vawlei a si caah khin an nehsawh tu an um lai, na lung an fahter tu an um lai, ningcang lo sual an phaw tu an um ko lai. Cucu a cang tukmi khi si ko. Zeitluk hmanh rawl na ulh zongah, zeitluk Bawipa he nei pehtlaihnak a ṭhat zongah, zeitluk in thla na cam zongah mah bantuk kha cu na ton hrimhrim lai mu. Philh hlah, Bawipa nih hin ti keimah nih ni pumpek ruang harnak nan tong lai lo, nehsawhnak nan tong lai lo, mi nih an i hleng hna lai lo tiah zeitik ma bia kan kamh lo cu. A kan kamh lo cu. Tukforhnak nan tong lai lo a kan ti lo cu. Dawtmi hna, Bawipa Jesuh hmanh tukforh si ahcun aw nangmah le keimah hna hi cu tukforh kan si tuk ti kha philh hlah mu. Satan nih Bawipa Jesuh hmanh kha a tukforh si cu nangmah le keimah hi a kan tukforh tuk ti hi philh hlah mu. Cucaah Bawipa hi zeitluk in nei pehtlaihnak a ṭhat hmanh ah khan mi nih an i hmuh thiam lonak a tampi lai. Ningcang lo sual an i phawt tampi ko lai. Ka nangmah le keimah cu chim lo, kan Bawipa Jesuh hmanh cu pei khuachia sala an ti ko cu. Ah, mi pa hi misual mi hna he a umṭi, a phunphun in sual an puh, sual an phawt ko cu. Hi vialte a can tikah, hlennak na ton tikah, nehsawhnak, zomhtaihnak na ton tikah, dawtmi hna, na emotion te kha ti van i zukphiak law, zungzal caan cuanhnak mitthlam tein na nunnak kha van cuan ṭhan ko ti kha sawm kan duhmi hna cu si. Zeidah ka chim duhmi cu si mu, nihin hi ka nunnak a donghnak bik a si ti nifatin te kan nun a herh mu. Hi te cu philh bak hlah u. Nihin hi kan nunnak ah a donghnak bik ni a si ti bantukin nifatin te kan nun a herh. Nihin hi ka donghnak bik ni a si tiin nung hmanh, aho paoh na dawt khawh dih hna la, aho paoh na ngaihthiam khawh dih hna la. Zei ruangah ngaihthiam lo bu in na nunnak a dongh ning cu na duh naisai lai lo cu. Mi huat buin thih cu na duh naisai lai lo cu. Mi cung lungfah buin na nunnak dongh ding cu na duh naisai lai lo cu. Pakhatnak. Pahnihnak, cu ve bantukin nihin ah ka innpa hi a donghnak dik a donghnak bik ni a si tiin kan nun a herh tuk. Ka tahchunhnak bia kan hal tuah hna lai. Mi pakhat cung na lung a fak hnga. Nain nihin hi a thi cang lai ti na theih ahcun ti na chawnh ko lai cu. Na chawnh bak ko lai cu. A pawng te hmanh na ṭhut hnawh ko lai cu si ko lo maw? Na zaang hmanh fak la le a herhbaunak te hmanh ah na bawmh ko hnga cu. Zeidah ka chim duh dawtmi hna? Nihin hi ka nunnak a donghnak ni a si ti bantukin nifatin ka nun a herh pakhatnak. Pahnihnak ah cu ve bantukin nihin hi ka innpa a donghnak bik ni a nun a si tiin ka nun a herh fawn. Nu le va zongah hin ti i hmuh thiam lonak te um ve cu. A ruang cu atu ka chim bantuk a tling lomi tling lomi ka hmun khat ah kan um ṭi cu. Mu lungthin ai khat ai khat lomi kha kan um ṭi cu, hmuh ning ai khat lomi kan um ṭi cu mu. Zei nih dah ka dawt cungah khin ti dawtnak a ka ngeihter le cun ka dawt zong nih hin keimah cungah khin dawtnak a ngeihter le i muh thiam lonak kan neih zongah khin zeitik hmanh ah ni kan tlakter bal lo Pathian zaangfahnak thawng in ti. Cu cu zei ruah dah si tiah cu mu tahchunhnak hin i hmuh thiam lonak kan nei kan nei le amah lei kap cu ka hngal lo mu keimah lei kap in ka chim si ahcun ti ka van ka ka tikhin ka mit thlam ka mi ka mit sir khin ka van zoh cu mu ka thin khi cu khat te ka van hang tuk la a van hang tuk la le tlawmpal ah khin ai tu tuzan lei bang hna hi ka dawt hi thi sual sel ai ka nu ka tiah khin ti ka mitthli ha ma bak ah khin cun ti khi a ngah lo ngah lo a ngah lo ngah lo zeitluk in dah ka dawt lai timi bak hi a ra chinchin le ka dawt zong nih ma khi a ruah ve lai ti khi ka zumh ko. Mah bantuk hin dawtmi hna ka chim duhmi cu mu cun keimah zong khi kei ruat fawn mah cu ka, ka, ka dawt lei mu cun keimah zong khi mah hi van sil aw atu ah khin ti ka dawt hna khi van thi tak ning law aw timi khi ti zia ka fak tuk hi khua ka van ruat ṭhan le ma khi te nih khin a cungah khin sau a kunter kho lo sau a kunter kho bak lo. Zeitik hmanh ah ni kan tlak ter lo na a ruang bik cu nihin hi keimah ka donghnak ni si kho i ka dawt zong a donghnak ni si kho timi nih khin tam tuk mah nih khin ka nunnak hi mah chungah a ka pilter lo mu kaa ngaihthiam lonak in khan zan khua a ka deiter lo timi kha chim ka duhmi cu si. Cucaah dawtmi hna Mi cungah lungfahnak nei tleh pengmi kha atu tlawmpal ah na nunnak lamthluan a dih khomi a si ti hi na hngal maw? Lungfahnak le ngaihthiam lonak in na caan na paamter ruangah i chir le ngaihchiat in na thinlung khahter hi na duh maw? Ruak cung te hna i kan ngaihthiam kan ngaihthiam ti te hna khi an thei ti lo. Hong ka ngaithiam timi te hna kha thih hnu an thei ti lo. Cucaah cun kan nun chung te ah hin pakhat le pakhat i ngaithiam hna usih law i daw ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Mi ngaihthiam lonak kha ah kan caam pamter ding ah nunnak hi a tawi tuk kan nunnak hi a tawi tuk. Mu mi ngaihthiam lonak ah kan caam pamter ding ah nunnak hi a tawi tuk. Cu nih cun zeidah a chuahpi? Nuamh lonak lawng te dawh chuahpi ko cu. Kan chim hna la mu mi cung na lungfah tik nei nuam naisai lo. Ziah Pathian thlarau pe na chungah um cang cu. Nang cu Pathian fa na si cang cu. Mi na ngaihthiam lo tik hna khin nei nuam nehmam lo. Nei nuam nehmam lo. Nuamh kan i nuam ti lo. Pathian fa kan si cang hnu ahcun mu mi cung i kan lungfah zongah khan ai nuam lomi cu kanmah. Mi kan ngaihthiam hna lo zongah ai nuam lomi cu kanmah. Mi cungah lungput ṭhalo kan neih zongah ai nuam lomi cu kanmah kan si cang. Zei cu ṭhathnemnak chuahpi ṭung mah le mah i hrawh pei si ko cu. A zungzal i lawm u ti lo kan i lawm kho ti lo cu. Bible nih a zungzal i lawm u ti cu hi hi Bawipa nih an duhpiakmi hna si ti cu. Mi kan ngaihthiam hna lo ti cun Bawipa duhpiak ning kan nung kho ti lo cu. Bawipa nawl kan ngai kho ti lo cu. Bawipa nih a kan fialmi cu a zungzal lawmh si. Mi kan ngaihthiam hna lo ti kan i lawm kho ti lo cu. Bawipa nawl kan ngai kho ti lo cu. Mi cung i kan thinhun ti kan i lawm kho ti lo cu. Mi kan ngaihthiam hna lo ti kan i lawm kho ti lo cu. Dawtmi hna, mi cung a huatnak, lungfahnak, remlonak, ngaihthiam lonak kan neihmi nih dawkaw kan i lawmhnak hi a kan chuh cu. Khakha Satan ṭhek ṭhek ti mu si. A ngian. Satan ṭhek ṭhek ka rak ti le kan nau holh let mi nih khan ṭhek ṭhek vai Ho mei si? Ka dawt. Nangmah. Ka nau te don hi kan holh rak le la. Hi ka hi ka biak na se holh thum le rak si chu mu. Chin, English, Korean rak si chu. Satan a ngian. Mah lio cu a ṭhek ṭhek ka rak ti ma. A ṭhek ṭhek ka rak ti le the dawt nih rak leh ve le a ṭhik ṭhek. Zei what ṭhik ṭhek an rak ti le. Kei zong thiam lo. Keimah ka thiam lo rong khan i pelh dih mi si ko cu mu. A zarnak hei te ko si. A ngian ti ka kawl holh in si le. Ka dawt hi kawl holh van thiam ngai i a ngian van ka ti lo. A ngian ti a zarnak Satan a zarnak te ko si mu. Kha Satan a zarnak cu ti kha kha hmang in mu Bawipa nih a kan pekmi le a kan duhpiak Satan nih cun Pathian nih a kan duhpiakmi chungah hin nung hna hlah seh ti Satan khuakhannak si cu. Cucaah cun zoh hmanh u, Nei lawm bak la lo si ko lo ma. Kei cu mi ka ngaihthiam hna lo cu kai lawm tuk timi na kut thlir to. Hohmanh kan um la lo. Kan um bak la lo. Kei cu mi ka huat hna zong an kai hngilh kho tuk ka ka zong thaw tuk ko. Ka zeihmanh poi lo timi cu na chung ah Pathian hrimhrim um lo ti na si. U kei cu mi ka ngaihthiam hna lo zong ka zeite hmanh poi lo. Mu mi ka huat hna zongah zeihmanh kum lo ka ka thaw ṭhiamṭhiam ka mitku ṭhiamṭhiam timi cu na chungah Pathian rum lo Satan a party dah na um dah ti lo ahcun mu zoh hmanh u Pathian fa simi cu mah bantuk lungput kan neih te kan chung mi thiang thlarau ai lawm lo Bawipa kan cungah ai lawm lo cu kanmah zong kan i lawm lo Zeitik ah dah kan i lawmh? Bawipa kan cung ai lawmh te kanmah zong kan i lawm. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa lawmhter na duh maw? Bawipa lawmhter na duh ahcun mi ngaithiam hlah. Bawipa cu a nawl a ngaimi cungah ai lawm. Amen. Cucaah cun tuzan ah hin dawtmi hna kha Satan a zernak te hna nih khan Pathian duhnak nung kho lawng hong kan hleng ti hlah seh. Pathian fa na si, Satan i hlenter ti hlah. Pathian fa ka si, Satan i hlenter ti hlah ning. Kan caan paamter ti hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeitik paoh zungzal hoih in na nunnak kha zoh ṭhan. Ngaihthiam lonak cu atu ka chim bantuk khan mah le mah i hrem si ko. Mi kan ngaihthiam hna lo tik an i theih ṭung lo cu kanmah kan sivang ṭung. Mu mah le mah i hrem kha a si ti na hmuh ko lai. Mu ka hmaan ko ti nai tlaihmi na ngaihthiam hna lo cungah khan taktak la ngaingai ti cu aw ka kei cu ka palh bak lo mah ruang ah cun anmah pe palh ko cu ya ka ngaihthiam hna lai timi kan um khi aw ya ka ngaihthiam hna lai anmah pe an palh ko cu na timi nih khin zeidah a langhter ti cun nangmah kha a palhmi dirhmun na um ve cang ti langhter zei ruangah ngaihthiam na duh lomi ruang hin na palh ve cang Khakha dawh kan fim lo tuk ning hi thlarau le kan chim hna la mu. Ah ka palh lo zei ruang dah ka ngaihthiam lai kan ti mi ah khan kan hmaan tuk tiah kan i ruah cu mu. Mah na ngaihthiam duh lo mi ruah khan a palhmi dirhmun na rak um ve cang. Khakha philh bak hlah. Cucaah dawtmi hna Pathian he pehtlaihnak a hmaan ruangah hi vawlei cungah hin ningcang lo thil na tong lai lo tinak a si hrimhrim lo na ton lai na ton lai an hmu thiam lomi an tampi lai an hmu thiam lomi an tampi lai an hmu thiam lomi an tampi lai a ram tok cu mu mah thlacamnak tlang kan rak um ka ti nak a kan hmu thiam lomi an tam tuk tahchunnak ah te hi ka thlacamnak tlang kan rat tikah nun cawn ah kan ra ve cu aw mah cu tu khi kan hawi le kom tete nih ti puai a kan sawm te hna kan kal khawh lo te hna khin oh pastor nu nih kal a kan set lo kan ti hna tik hna khin ti nan pathian mu si ti bantuk khi a kan hmu thiam lo mi tete le e pial sual timi cu mi hi pei si cang cu kal sual timi cu mi hi dawh si cang hi nan i ralrin deuh hau a kan timi an tampi to ko dawt mi hna ka chim duh mi cu te mah bantuk hin na ton lai vawlei si Pathian nih nei pehtlaihnak a hmaan ruang khin hi vawlei cung ningcang lo thil na tong lai lo tinak a si hrimhrim nain dawtmi hna Pathian nih nei pehtlaihnak a hmaan ahcun a hmaan lomi ral doh dingah Satan kha caan ṭha na pe bak la lo. Atu ah hin Pathian nih nei pehtlaihnak a hmaan ko ahcun na cung i a palhmi kha na ngaihthiam hrimhrim hna lai. Satan kha caan ṭha na pe bak la lo. Satan caan ṭha na pek lomi nih khan Pathian nih nei pehtlaihnak a hmaan ko ti kha a langhter ti kha van chim ka duh. Ya donghnak mah tette khan ka caan ka van donghter lai. A cakuat ka dong. Cakuat ka dong i a min cu ka chim lem lai lo mu. Ca a rak ka kuat le a ka timi cu siamah mengku a ka ti kai lawm tuk i Pathian cung le nangmah cungah lunglawmhnak tampi ka nei a ti. Le na thawngṭha chimmi hi ka rak ngai peng a ti. Le mi ka ngaihthiam khawh lomi a um ti. Mi ka ngaihthiam khawh lomi le ka ngaihthiam khawh lo ning zong khi a fak tuk ti. Le mah cucu mi ka ngaihthiam khawh lomi hna pakhat leng si tinak si cu ti. Mi ka ngaihthiam khawh lomi hna khi an um e ti. Le ngaihthiamnak kong thawngṭha na chimmi khi ka rak ngai peng i ti. Mah thawngṭha na chimmi hmang in e ti ka ngaihthiam khawh lomi kha Bawipa zaangfahnak le bawmhnak thawngin ka ngaihthiam khawh e a ti. Le ka van ngaihthiam hna bak in khin luatnak nganpi Bawipa nih a ka pek i kai lawm tuk a ti. Kha van zoh hmanh mu mi ka van ngaihthiam hna bak in Bawipa nih luatnak nganpi a ka pek ti ko cu. Cucaah cun kanmah le kanmah zong mi ngaihthiam lo kanmah le kanmah hi kan i hreng cu. Kan ngaihthiam hna tikah khan luatnak kan hmu ti kha van chim ka duh. Le mah hi te hi ka van duh tukmi te cu si ka van chim duhmi cu mu. Atu cu a ti. Atu cu a ti a hlan cu ti lo mu. Atu cu ti ka nunnak ah hin ahodah ka ngaihthiam ding a um ti lawng ka kawl cang ee. Mah te chim ka duhmi cu si. Atu cu ahodah ka ngaihthiam ding a um ti lawng te kha ka kawl cang ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na luat cang hnu ahcun mu ahodah ka ngaihthiam dingmi um rih? Ahodah ka ngaihthiam dingmi um rih? Ahodah ka ngaihthiam dingmi hi si rih timi na kawl ve ko lai. A kawl in na kawl cang lai. Na luat hnu ahcun ahodah ka bawmh lai, ahodah ka ngaihthiam lai timi hi, ahodah ka dawt lai timi hi a kawl bak in na kawl cang hna lai. Amen. Cucaah cu aw okay makha tiang nih khan cu ka thinlung kha a ka tawng tuk lem lo. Mu Bawipa va si ko caah khan ti kannih cu a chimtu menmen kan si ko i an thinlung ah cu a bia thlua a chuahtu cu Bawipa si ko caah khan Bawipa tuahmi si lo Bawipa nih sunparnak co ko seh kan chim khawh ruang si lo Thiang Thlarau nih thlua chuah caah si ko. Ka van duh tukmi cu atu cu a ti. Atu cu ka nunnak ah ahodah ka ngaihthiam dingmi a um ti lawng te bak hi ka kawl in ka kawl cang ti ko cu mu. Kannih pakhat hmanh ngaihthiam kan i harh tuk lio anih a kawl bak a kawl timi cu a mak tuk cang cu ti. Luat timi cong kha si ko. Na luat cang nu nu ah hin cun ti kawl in na kawl cang la. Nei harh ti la lo. Kan dihlak ta Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.